When going to bless, it's like non-attachment and non-attachment, not just non-attached. It means that there is no limitation with just non-attachment. For example, the words uninvolved. It is coming down to the point of cutting and that's it, extinction and that's it, being empty and that's it. But the blessing, you have to move further, uninvolved even within the uninvolved itself. That means it's not just uninvolved. Uninvolved even within the uninvolved itself. It indicates the great compassion of Mahasunyata, the great Sunyata, the great void. From void into the great void, which is the great compassion, in fact. With this, it will be no limits towards all things, which seems like there is intention in blessing, but actually it is to form up for the blessing. Otherwise, it will be self-extinction. Like using the essence of Eng Loi or uninvolved within the uninvolved itself specifically for oneself. One monk, he mentioned that he's been with Luang Po for over 10 years. Why is it that he's just got at his standpoint only? Actually, the blessing means that you have to break through the old patterns of your habits. Old habitual patterns. For example, being limited to certain extent, it is an old habitual patterns. This kind of karmic habits attempts to always blocking oneself to move further. Always being limited to certain extent. So when you bless, forming up the great compassion will purify all types of habitual patterns. In regards to the idea of being empty or not. Which is a kind of belief values that has been within oneself from the past regarding extinction or no extinction. If one is stuck with just the extinction within the extinction, it's over because there's only stuck with just the habitual patterns of the limitations. Being limited to just with the extinction, self-extinction. Each sentence from the essence is totally pointing out
Once you listen to it, just form up accordingly. บางประโยคเนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันทำให้มันจำกัดจริงๆแค่นี้แค่นั้นท่านก็จะขยายไล่ร่องรอยจากประโยคนั้นไป Any sentences that are said and create limitations to certain extent, they will be explained to further dissolving without traces. ไม่หรอกในไม่เองเลยในไม่เองเลยในไม่เองเลยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คืออะไรรู้ไหมคือดับก็ในดับเองเลย For example, non-attaching within itself, non-attachment within itself, disregard within itself. Do you know what it is? It is the extinction in the extinction. Extinction within itself, cutting within itself. This is benefits for oneself. Huh? When you listen at this point, you realize that this is benefits for oneself. What about benefits for others? Huh? It has to be benefits for oneself and others simultaneously. That's why there is this saying, uninvolved with non-attachment all the same. That is sharing the benefits for others, from oneself to others. Then it's been used together. This is because for those straying minds, determined within senses, within sense objects, there are no benefits for oneself or others at all. Non-attachment within itself, uninvolved within itself, you know. This is the essence of cutting within the cutting itself, extinction within the extinction itself, benefits for oneself, from neither benefits for oneself or others. It becomes beneficial for oneself, but it is not only stop right there. Uninvolved is not about anything within itself. Non-attachment is not about anything within itself. This is not to be stopped right at benefits for oneself. As for the benefits for others, there's not much. So once the saying, uninvolved with the non-attachments altogether, it will not be just extinction or emptiness within oneself. It will begin to be purification without limits, constantly. Therefore, the art of the blessing has to be with diligence. Inspiration for blessing. A tool to proceed for blessing. นี่สำหรับผู้ที่เป็นจะเรียกว่าเป็นมัสสีก็ได้ในการโปรด This is for those who bless constantly, become one with the essence for blessing. Therefore, the unwolf with mind, with the non-attachment, means for everything. All of the uninvolved with the uninvolved itself, it is meant for all and everything simultaneously. This is the essence of the blessing. Be one with the essence of the blessing already. This is not just about uninvolved or just non-attachment.
It is proceeding with the essence of the blessing. It is the way of the blessing of the great compassion. Therefore, each form up to bless. ถ้าพูดภาษาหยาบๆหน่อยก็เรียกว่าสอนสั่งสังสวัสดิ์ If we use the term that is worldly, it's like teaching samsara. Make a conclusion for samsara to hear by using thoughts, formed up thoughts, because they already use thoughts anyway. So what kind of thought is it? In the way of giving ending to help them, or having thoughts that is burdening with karmic difficulties? They will hear. Samsara will hear it. So when you are formed up the thoughts diligently for blessing, in the crude way is called teachings. It is like teaching through the mind. Because the beings will hear it, they will listen to it. It's good enough that there will be listeners, there will be audience that are listening. And then they will follow accordingly, which is called follow blessing accordingly. This is not emphasizing on knowing. We conclude towards the pure essence right away for blessing. You have to follow in such a way, just follow blessing accordingly. Bless accordingly, follow blessing. Actually, you'll be more open once you follow blessing accordingly. ที่โปรดไปแล้วเนี่ยพอเวลาที่โปรดไปแล้วเนี่ยมันจะล้างในส่วนที่มันเปรตเป็นเปลือกกับผิวของกรรมหรือสายให้อุปทานที่มันห่อหุ้มมันเกาะตามทุกช็อตเกาะตามทุกสเต็ปอะไรอย่างเงี้ย When you follow blessing accordingly, there will be purification for the superficial parts of the karmic habit within the delusive attachment or the upatan, which is always there attaching to every step, every move. ของการอุปโลกอินทรีย์สนะมันเกาะตามทุกอย่างเกาะตามทุกลักษณะมันจะล้างให้พวกกรรมสายแห่งการยึดเกาะ There will be purification of the karmic habits that is attached and clings within all attributes and steps that the senses and sense objects are moved. พอมันไม่ฟิกไม่บล็อกในตัวมันเองเรียบร้อยตอนนี้มันก็เริ่มเปิด Once there are no more self-fixes, no blocking within oneself, the opening is happening. สนะอะไรต่างๆมันก็ไม่เกาะในวิถีญาณมันก็ยิ่งสะท้อนกันไปเองรับรู้กันไปเองลูก There will be no clinging within special insights automatically. The reflection and the acknowledgement will be automatic. จากคอยรู้ก็กลายเป็นรับรู้กันไปเอง From the attempt to know, to acknowledge, unto automatic acknowledgement. มันก็ล้างตัวคอยรู้ไปก่อนคอยเกาะรู้คอยเกาะเห็น First of all, there will be a purification for the attempt to know or to see. The attempt to cling in such a way will be purified. พอเราโปรดตามไปเรื่อยๆแล้วมันจะไปล้างกรรมสายอุปทานที่มันเคยเกาะรู้เกาะเห็น The continuous blessing will purify the karmic habits of the delusive attachment that clings within seeing and knowing. ต่อไปรู้เห็นมันจะกลายไปรู้เห็นเองไม่ใช่รู้เห็นเพราะว่าถูกเกาะ Later on, seeing and knowing will be natural, not by being clung to, by the delusive attachment itself. ถูกขับเคลื่อนด้วยตัณหาด้วยตัณหาถูกบล็อกด้วยอุทาน Preceded by the desire, being blocked by the upatan, delusive attachment.
ก็เหมือนกับกระจกรถอ่ะมันมีน้ำหมอกเยอะมีน้ำค้างเกาะเยอะฝุ่นเกาะเยอะไปล้างมันออกมันก็มองเห็นชัดไปเองทุกอย่างมันก็ชัดไปเอง In the same way, when the windshield is too much covered with dust, with fogs or dewdrops, the more you clean it, it will be clear on its own. นี่เวลาเราโปรดไปเรื่อยๆ So when we bless continuously by using that which is not about anything, it will purify the karmic habits that has been clinging within senses and sense objects all by itself. Then there will be automatic acknowledgements. จากการที่มันจะรู้ไปเองมันก็ล้างไอ้ตัวที่ไปคอยรู้ก่อนล้างตัวหลงรู้ก่อนล้างตัวที่ไปคอยรู้ก่อนอยากรู้ต้องการรู้มันต้องล้างไอ้กรรมนิสัยพวกนี้ไปก่อนแล้วมันจึงเข้าไปสู่โหมดของการที่มันรู้เอง Before there is the natural acknowledgement, there must be a purification of the deluded knowing. First purifying the urge to know, the desire to know, the attempt to know. This kind of karmic habits must be purified first. Then it will enter into the natural acknowledgement, the mode of natural knowing. ฉะนั้นเวลาฟังท่านการปรงโปรดอย่างเงี้ยก็ตามเนื้อหาตรงๆอยู่แล้วซึ่งมันก็จะทำหน้าที่ในการที่จะไปล้างในส่วนกรรมหรือไสเหล่านั้นไป This is the direct blessing through the essence, which has the effect to purify the karmic habits in its nature. All that clings within senses and sense objects totally, within the eyes, within the ears, within the insight, knowing. Afterwards, it will be automatic. Because the karmic habits of samsara that overlays within the senses and sense objects is the karmic habits of the desire and delusive attachment. It's always trying to proceed or drive the senses. It always drives the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Such a karmic habit always proceeds itself. Therefore, it makes everything obscured instead of enabled to receive natural acknowledgement or realization of the truth. It can only acknowledge the crude things. เวลาฟังท่านก็คือตรงตามเอาเนื้อหาไปเลยที่มันไม่เกี่ยวกันจะต้องไปเจริญตัวรู้ตัวเห็นตัวเข้าใจไม่เข้าใจอะไร So when listening to such a blessing reflection, be direct to align with the essence that is not relevant to develop or practice the knowing, the seeing, or understanding or not understanding. เนื้อหาไปเลยที่มันไม่เกี่ยวอินทรีย์ไม่เกี่ยวอย่างนะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรนั้นไม่เกี่ยวมันเหมือนกันไป Be direct to the essence which has nothing to do with senses and sense objects. Be aligned with the essence of that which has nothing to do with the non-attachment, all the same with everything. Be aligned with the essence of the uninvolved that is not about anything within itself, all the same. เลยเป็นล้างกรรมในสายของอุทานตัณหาโมหะที่มันเกาะอินทรีย์มาทั้งหมด With this, it will purify totally all the clinging within senses and sense objects. นี่มันจะกลายเป็นเขาล้างไปเรื่อยๆนี่โปรดไปเรื่อยเพราะมันล้างเพราะมันโปรดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละมันก็จะกลายเป็นโหมดของการที่มันเองขึ้นมา Once there are continuous purification, continuous blessing, it will turn into automatic blessing
automatic purification. รับรู้ก็จะเอง The acknowledgement as well will be automatic. เห็นก็จะเองญาณก็จะเองเลย Seeing will be automatic. Insight will be automatic. นั้นเวลาโปรดตามท่านเรื่อยๆก็ต้องได้ฟังท่านก็ต้องพูดให้ฟังเป็นระยะเรื่อยๆ As you follow blessing accordingly, occasionally you will listen to the essence of the blessing reflection. เพราะบางทีท่านโปรดโดยเนื้อหาแต่ว่าทั้งหลายโปรดโดยตัณหา Because sometimes while Luang Po blesses with the essence, you guys bless with desire or cravings. ยังดูเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่เขาพยายามดูเขาพูดดูพุ่งดูอย่างเงี้ย For example, seeing. There is determination in seeing. ท่านมันไม่ใช่อะไรในดูอย่างนี้เป็นต้น But when Luang Po use the seeing, is nothing within itself. ใช่ไหม Right? โดยเนื้อหาในการดับล้างว่างล้าง Luang Po uses the essence of purification of extinction and emptiness instead, ซึ่งมันไม่เกี่ยวคำพูด which has nothing to do with verbals. เวลาท่านโปรดในเนื้อหาแต่บางครั้งทั้งหลายทั้งปวงที่ตามท่านโปรดโดยตัณหาดูเขาก็ไม่ได้เพ่งไว้พุ่งไปอย่างเงี้ย Instead of blessing through the essence that Luang Po has been guided, those who follow the blessing, they use seeing in the way that is dashing, that is projecting. ดังนั้นท่านก็ต้องอุปโลกมหาสนัยขึ้นมาเตือนเรื่อยๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่เรื่อยๆ That's why Luang Po has to remind us constantly with the essential implication of uninvolved even within the non-attachment. ไปล้างไปลดไอ้ตัวเพ่งดูทยานดูตัวเพ่งรู้ทยานรู้ของเขา So it will purify the projection or the determination within the seeing, within the knowing, which has the desire and craving in itself. นั่นกรรมนิสัย That is the karmic habit. เป็นระยะดังนั้นจะมอบเนื้อหาให้อย่างเดียว The reminder will be occasional, merely with the essence. เพื่อล้างในสิ่งที่ไม่ใช่เนื้อหา This is in order to purify that which is not the essence, นิสัยแห่งอุปทานนี่ which is actually the karmic habits of the upatan, the delusive attachment. กรรมสายแห่งความทยานของตัณหานั่นเอง It is the karmic habits of the leaping desire. ที่มันซ้อนมีฟรีจนมาเป็นนิสัย It overlays the senses until it becomes karmic habits. ดังนั้นก็ฟังแบบเนื้อหาตรงๆไปเลยที่มันไม่เกี่ยวกับสิ่งตัณหามันไม่เกี่ยวกับตัณหาไปเลยไม่เกี่ยวกับอุปทานไปเลย That's why one must listen to the direct essence, which is not relevant to the desire or the delusive attachment. ดังนั้นเมื่อสดับอย่างนั้นมันจะตามแบบโดยเนื้อหาเลย Once listening to the essence, then one enabled to follow according to the essence in an instant. มันจะไม่ใช่ตามแบบเหนื่อยฟรีหรือว่าตามไปแบบเมื่อยฟรีเลย It will not be in the way of following in such a way that exhausts oneself for nothing. มันจะตามโดยเนื้อหาไปโดยที่ไม่ต้องรู้ตัว One will unconsciously following the essence. นี่ใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้หรือไม่ได้ตรงหรือไม่ตรงทำถูกหรือทำผิดโดยที่ไม่ต้องไปเข้าใจ There is no need to use understanding or not, whether it is right or wrong, okay or not, being aligned or not. โดยเนื้อหาแล้วมันไม่ใช่ตรงที่เข้าใจไม่เข้าใจอยู่แล้ว If it's aligned with the essence, naturally it has nothing to do with understanding or not. แต่มันจะมีผลอเนกอนันต์ไป However, it will affect tremendously, automatically.
จะเริ่มอัจฉริยะไปเองคุณจะเริ่มเปิดเองคุณจะเริ่มเองอะไรทั้งหมด Naturally, you will begin to be genius in blessing, automatically opening, a complete automatic. ความอัจฉริยะความแตกฉานในการโปรดสองสวัสดิ์มันก็จะเริ่มเป็นเองทั้งหมด Being genius in blessing, total realization about the blessing will be automatic, will be natural. ถ้าโปรดตามไปเรื่อยๆ If continuously blessing accordingly. ก็แค่นั้นแหละ That's all. ไม่ใช่ติดตามมัน This is not about following in the ordinary ไป way, เรื่อย following ๆ blessing แล้วก็จะมี constantly. วาสนาตามนั้นแหละ Then the blessed fortune will be accordingly, will be arising accordingly. จากกรุณาธรรมดา From ก็ the จะกลายเป็น normal ก compassion รุณา will turn into หมายความว่าอะไร automatic great compassion. What does it mean? จากแค่ดับมันก็ It's จะกลายเป็น from ไม่มีขอบเขตในการดับ extinction ช่วยสังวัตเอง unto the unlimited extinction, sharing for samsara, automatically. คือบางครั้งไม่รู้จะคิด แล้วมันก็บางครั้งมันก็ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะพูดอะไรในบางครั้งของคนทั้งหลาย Sometimes people don't want to say anything, don't want to think about anything. บางที่ไม่ได้อยากจะคิดไม่อยากจะพูดอะไรนั้นบางครั้งมันก็ขึมอยู่คำว่าขึมอยู่เนี่ยมันเขาเรียกว่ามันกักอยู่มันกักสภาวะอยู่กักนิ่งอยู่กักทรงนิ่งอยู่กักทรงเฉยอยู่กักทรงสภาวะจิตสภาวะธรรมอยู่ This is the state of reserved, being reserved to a state of mind or state of Dharma attainment. Being reserved within stillness and indifference or equanimity, retaining within such a state. เรียกว่าขึมอยู่ It's called being stern, reserved. อันนี้เป็นโมฆะอยู่ That is still considered as not blessing, is invalid. เป็นแบบนั้นยังเป็นโมฆะอยู่ต่อให้ไม่พูดอะไรยังเป็นโมฆะอยู่ต่อให้ไม่ได้คิดอะไรก็ยังเป็นโมฆะอยู่เพราะมันกักสภาวะอยู่ Even there's no words, there's no thoughts in expression, still it is considered as invalid state. This is due to the retained states of mind. ขึมอยู่ทรงนิ่งอยู่ทรงเฉยอยู่ Still being stern, maintaining stillness and indifference. ต่อให้ไม่คิดไม่พูดก็ยังเป็นโมฆะอยู่ Even there is no thought, there is no words in expression, is still considered as invalid. มันเหมือนมันแค่นั้นอยู่ใช่ไหม It's like being limited with such a state. ก็มันแค่นั้นอยู่ It is being limited to such a state. มันเป็นภูมิชนิดหนึ่ง It's a kind of realm of existence, ภูมิจิตภูมิธรรม realm of the mind, realm of Dharma attainment within the mind. เป็นหนึ่งพบหนึ่งภูมิในสังสารวัฏ It is a kind of สองชั้นภูมิ a plane of existence within the 32 realms of existence. ดังนั้นการดำริขึ้นมาสรุปล้างสังสารวัฏเนี่ยก็เรื่อยๆมหาเรียกว่าวิริยะในการโปรด Therefore, let's constantly form up the conclusion to help purify samsara. It is called the diligence in blessing. อย่างว่าเป็นวิริยะในการโปรด It is considered as being diligent in blessing. แบบหนึ่ง Another kind of viriya, ขยันสรุปล้าง diligently making a conclusion to purify samsara. It is the viriya, diligence in blessing. อย่างนั้นถ้าอนุภาพโหสว่างไร้ร่องรอยไปล้วนๆนี่
มันก็ล้างไปล้างไปคลายแต่ว่ามันไม่มีรหัสในรองรับสังสวัสดิ์ก็โผล่กลับมาอีกแล้ว If there are only the pure Anupap or the pure mighty force of no traces, which is constantly proceeding itself onwards within samsara, there's a constant purification, constantly unwinding. However, it is without the essential implication as a basis for samsara. Therefore, samsara will return itself back in the same way again and again. ล้างไปให้แป๊บเดียวมาอีกแล้ว It is like the purification that has done even in the last moment. The samsara return back again and again. One's own karmic habits of drowning and maintaining the state of mind perform its control again. พอฟังปั๊บก็เรียกว่าเคลียร์อุปทานทิฏฐิตามนั้นเคลียร์โมหะทิฏฐิ Once listening to the essence, there is the clearing of the deluded viewpoints, of the delusive attachment to viewpoints. ก็รหัสนัยมันเป็นแค่ภาษามนุษย์เนี่ย รหัสในเนี่ยจะบอกให้รู้เลยว่ามันฟังแต่ละครั้งเนี่ยฟังแต่ละประโยคพอได้สดับแต่ละครั้งนิพพานทันที The monk said that the implication is just the human language. Luang said that be informed that the essential implication itself within each sentence that is given, that you listen each time, it is an instant enlightenment, instant nibbana. ใจไหม Get it? องค์พุทธะดำรัสตัด When Buddha saying each sentence, ending is instantaneous accordingly. Nirodha and Nibbana accordingly instantaneously. It purifies both the crudeness and the subtleties. It purifies both the humans and the non-humans. ใช่ไหมอะไร Get it? It happens in such a way. It purifies for both the humans and the non-humans, for the crudeness and the subtleties. ตามทันทีนิพพานตามทันที Nirodha and Nibbana following instantly. รหัสในที่เป็นเนื้อหาการโปรดก็โปรดตามทันทีตามนั้นเหมือนกัน If the essential implication regards the essence of the blessing, instantly there will be blessing accordingly. รหัสในที่ให้จบตามดับตามเป็นเนื้อหาที่มันตรงกับการจบตามดับตามก็จบตามดับตามทันที If the essential implication regards to ending accordingly, extinction accordingly, if it is aligned with the essence of following ending accordingly, following extinction accordingly, automatically the audience will follow accordingly. แต่ถ้ามันเป็นรหัสในที่มันหมายถึงการโปรดสังสารวัฏมันก็โปรดตามทันทีเหมือนกัน And if the essential implication regards the blessing of samsara, the audience will follow accordingly as well, immediately. การได้ยินได้ฟังมันทำให้สังสารวัฏสว่างไสว Hearing or listening to the essential implication or the essence will create the brightness for samsara. การที่ได้สดับแม้คำพูดคำจาแม้แต่มโนดำริขึ้นมามันทำให้สังสารวัฏขยับคลายออกจากตรงนี้คลายออกจากคนทรงสภาพมันเอง Even listening or hearing the words or the formed up thoughts, which has the essence in it, it results samsara to move itself. It stimulates samsara in such a way. Samsara can release itself out of itself, unwinding from its conditions, from its maintaining conditions. คำว่าสังสารวัฏมันก็คือมีลักษณะ
นิสัยเดียวกันคือทรงดำรงอยู่การคอยอยู่กับตนเองการคอยอยู่สภาวะลักษณะธาตุขันธ์ธรรมจิต The word samsara means the same habits of maintaining, sustaining. They attempt to remain and maintain within its condition, within the state of mind, within the state of Dharma attainment, within its attributes of the body and mind aggregates. Is it so? Just like what is happening as such. Like when hearing or listening to the verbal, essential verbal, the mind that is fixated is moving out of itself instantly, huh? It's gone like that. Unwinding, discarding itself. Unwinding out of grasping. Unwinding out of maintaining, sustaining in its conditions. Once listening continuously, the unwinding, discarding itself, unwinding, discarding itself, releasing, discarding its release. It doesn't grasp itself in such a way. If not listening at all to the essence, one will just remain within one's condition for a long time, becoming samsara, lengthen within realm of existence within the mind. Any conditions that one is in, it will be constantly maintained on and on. This is a lengthening realm of existence. If such a mind listen to the essence of uninvolved, even within the uninvolved itself, it will give up immediately such a state of being in planes of existence. You see, it will just give up immediately all the sunken state, all the maintaining state, all the sustaining state. At the moment of listening to the essence, it results in an immediate unwinding, discarding itself. No grasping, even the non-grasping itself. It's instantaneous. Therefore, whether you form it up yourself for blessing or listening to Luang Po, it's beyond beauty. It's beyond essentially beautiful. Instead, it is the extravaganza with the essence. While performing the work, let's not just perform the work, but simultaneously use the essence of that which has nothing to do with the non-attachment at the same time. While performing the work, enable to purify at the same time, enable to bless at the same time.